It was Castleford Night, and the wind kissed my face, winter-baked. The Idaho moon was yellowish in its candid paleness, hanging from the sky, like a freshly polished garlic tooth. It was the night of the pozoles. The dragonflies of time were absent, those farmers that came from Mexico to sow seeds of hope. They listened carefully, my frayed words, in a very shaky Spanish, under the pandemic mask that imprisoned my words. The scholarship presentation about the college assistant migrant program was well received. Mrs. Rivera left her chores. She left the kitchen for a moment, then approached me. "Edgar, that girl you see over there is my daughter." Castleford Farm slept in torpor and stillness, nocturnal of wheat and barley, with its heart of corn. Outside, the wind brought the smell of ranches and dairies, the mountains' sweet serenade. Farmers in the area work hard to cultivate the land and produce crops and dreams. Quality and abundance of beans, joy, and potatoes. In the old house, we were 20 or 30, isolated town lost in the middle of nowhere. It was Castleford Night. Noche de Castleford. Era la noche de Castleford, y el viento besaba mi rostro, curtido por el invierno. La luna de Idaho, amarillenta en su cándida palidez, colgaba del cielo como un diente de ajo recién pulido. Era la noche de los pozoles. Las libélulas del tiempo estaban ausentes. Los agricultores venidos de México para sembrar semillas de esperanza escuchaban atentamente mis palabras deshilachadas. En un castellano tembloroso bajo la pandémica máscara que encarcelaba mis palabras. Mi alocución sobre las becas del programa de asistencia para migrantes fue bienvenida. La señora Rivera dejó sus quehaceres de la cocina por un momento y se acercó diciendo: «Edgar, aquella niña que ves allá es mi hija». Las granjas de Castleford dormían en su letargo nocturno de trigo y cebada, con su corazón de maíz. Afuera el viento traía el olor de ranchos y lecherías y dulce serenata de la serranía. Los agricultores de la zona trabajaban duro para cultivar la tierra y producir cosechas y sueños, calidad y abundancia de frijoles, ilusiones y papas. Éramos 20 o 30 en el añejo caserón de un pueblo perdido en el medio de ninguna parte. Era la noche de Castleford.